Witajcie kochani, a przed nami tak! Tak, ostatnia misja w naszym Ghost Reconie. Jesteśmy do niej przygotowani należycie. Wybrałem już takie wyposażenie, które zapewni nam niesamowite doznania podczas tych ostatnich podbojów. Tak więc nie zwlekajmy, ruszajmy! Zobaczymy, co nas będzie czekało w tej ostatniej legendarnej misji, kończącej tą jakże przyjemną i dość różną od dzisiejszych FPS-ów grę. Z naciskiem na troszeczkę więcej taktyki, nie tylko tępe napierniczanie do przodu. Zobaczymy co to będzie. Co to będzie? Co to będzie? Niektóre bronie. Broń! Ciężkie życie humanisty. Naciśnij Alt, aby się położyć. Co mi z Alta? Ja bym chciał te wszystkie bronie, które... Przez tą grę. Chciałbym te wszystkie rodzaje broni, które powinienem mieć, a ich nie mam. Wczytuj się szybciej, bo umrzesz. Prośba nie działa? Stroma góra. Cutscena! Pull off the road. We'll park it here. Ditch that. Time to flip the switch, gentlemen. We all set? Let's go to work. Overlord, Hunter's on site. Copy, Hunter. We'll update names and pictures of your targets. These are the heads of the Hydra, gentlemen. Cut them off. Understood. How much time we got till they Oho, panie panowie, nie ma żartów. Okej, be quick. Dajcie mi się porozkoszować, ostatnia misja. Dajcie ją poczuć. Broń nam zmontowałem nieprzeciętną, taką na miarę prawdziwego żołnierza przyszłości. Stary dobry akacz. Jep. O, witam panów. A dzisiaj się nie będę wysługiwał może kolegami, co? Hostiles have a light vehicle. Right in front of us. Hostile down. Move in position. Reloading. Dobra. Idźmy. We're not gonna slip that checkpoint. Clear it out. Not to spot you. Dobra. Boczkiem. I got eyes on two Taki. targets. 12 o'clock. 12 o'clock. Co mu się dzieje z tą bronią? Padaczka. One armed with a light machine gun. Hello. Two targets marked. Oh, hello. He's number 3. Ready. On your shot. That's a sniper. Ah! There, to the left. Up there, on the roof. Up there. Gdzie? A, tam. Target 4. Dobra, to ja zdejmę tego. Sniper, watch your step. All right, let's go. Jups. Jak nóż w masło. Panowie. Keep it up.
Ale broń taka... Żołnierz przyszłości. Dobra. Stack up, stack up, stack up, move up, regroup, regroup. Ghost first. Czy ghost? Overlord. Overload. Roger, Hunter. We tracked their comm relay. We'll patch you into the radio traffic. Might give you an advantage. Kozak, that's you. Let us know if you hear anything important. Oczywiście. This is a deniable operation. We're cutting transmission. You're on your own from here. Find your targets. We'll see you at the rally. Copy that, Overlord. Wiem. Hunter out. Dobra. Ładnie poszło, nie ma źle. Gotta get spotted. Careful. There's another hostile Ale spadłem. to the left. Spadłem, powstań. Power right! Dobra. O! Kobieta. I've got Yunkov here. Dobra, junkowem, ale... Careful. They're looking your way. Mamy tu bardziej aktualne problemy. One with the light machine gun. Two. Ready when you are. Так сразу и не скажешь, как Ready. There's fire. On się teraz wróci i się orientuje. Tam jakaś zadyma w chałupie. He's history. Wybacz kolego. Activating camo. Wybacz kolego. Dobra Junkow, pora na ciebie kolego. Пока соберись. Gotta reload. Надо было тебя здесь бросить. Пусть они тебя пристилать, когда найдут. Kobietę będziesz bił? Confirm target done. KIA. Poślizgnął się na mydle przy goleniu. I uciął sobie głowę. Zdarza się. Nawet często. Nie widzę w tym nic podejrzanego. O! That was promising. Dużo soldatów. Bardzo dużo. No weźmiemy akacza, jest automatyczny, tu się nie będzie co skradać, bo Got a grunt here. przy takiej obstawie w środku to... было просто приезжать. Mamy flashbangi? Mamy. Я крутым. Ну и To już wiecie jak to посмотри, będzie до чего wyglądać. это я довелёк. Where is he? In that window. Confirm target Crow. KIA. Right, watch right. I'm suppressing. Ryczem Clea tym razem ale mi dużą wolność w wykonaniu jego. Właściwie nawet nie musiałem go robić. A chyba zastrzeliłem cywila. Przepraszam. Nie moja wina. Got one. Copy. We got this. No problem. He's down. Move it. Wybacz kolego. O fuck. O fuck. O fuck. Dzięki. Dzięki lat. On your feet. Chłopie. Jakim prawem żyjesz? Got one. Go on. Get ahead. Group up. Stay tight. Dobra. Idziemy dalej. 2 łby hydry odcięte. Czekać na członki. Członki! Якорь говорит щит, сообщите ситуацию. Якорь говорит щит. Прием. What are they saying? Widzieliście jakieś takie tekstury? No answer. Ja widziałem. Как нет. Укрой зваки выкину. Było to mniej więcej za czasów PlayStation 1. Нет, оставайтесь на месте. Возможных проблем. Укрепите свои позиции. They're securing their position. Might have more of a fight up ahead. Dobra. Fraps ma małe wiksy jak zwykle.
Ale my już przywykliśmy. Przynajmniej ja. And they're going to evac a group in a few minutes. Understood. Keep it moving. Nie mogę się napatrzeć po prostu na to. Tak brzydkie. Trochę fuszera z tym portem, no powiem, trochę fuszera. Patrz, dużo poprawił w kwestii optymalizacyjnej, ale są takie momenty, że na przykład przed chwilą tutaj stałem, jest tak, no ledwo. Podbiegnę 5 metrów do przodu. Płynniutko. Co zrobić? Uroki życia gracza PC-owego. Skoro Ubisoft twierdzi, że bodaj ile? 95% posiadaczy PC-ów to piraci. A potem wydają swoją grę, której tytułu nie przytoczę, bo była tak świetna, że nawet nie pamiętam tytułu, którą wydali na konsolę. Okazała się taką klapą, że teraz trzeba ją upchnąć na komputer, żeby przynajmniej wyjść na 0 pewnie. No. Taka to jest polityka. Najpierw nas mieszają z błotem i nazywają nas złodziejami, a potem nam wciskają swoje genialne gry, bo im bida zagląda w portfele. Don't give them any more reason to run. No cóż. You're gonna get spotted. Hostile. Looks like a rifleman. Right next to the car. Żaden z 3 celów nie może uciec, dobrze? Obiecuję, nie ucieknie. 3 o'clock. 3 o'clock in the morning! I'm moving. Chcieliście puszkę, lewitującą puszkę? Cześć gościu. Żegnaj gościu. One back in an LMG. There's the admiral. O! Ryszkow, dobra. Watch him. They're looking your way. Visual and 3 more hostiles. A spróbujemy to zrobić tak taktycznie. Nam nie uciekli. Trochę ich jest, nie? A właśnie, nie możemy ich zaznaczyć po prostu? Rozwalić jego i obstawę najbliższą. Ready. Jakby mi coś tu nie wyszło. Może mi nie wyjść. Trudno, najwyżej nie wyjdzie. Confirmed target active. KIA. Dwóch poszło. That's 3 down. O! Torch. KIA. 4 down. 3 to go. O! Making a run for it. We can't lose them now. Suppressing! Już nie uciekną. The tractor! Już uciekli. Hostile, moving to cover! Wow. What the fuck Repositioning! is going on? Aha. Got one! Watch our left, they're flanking! We're getting them now! Watch it, they're flanking! Za traktorem jest schowany, nie dosięgnę drania. Cześć. Już się poprawiam. Przepraszam, że tak niecelnie w siebie strzelił. O! Confirmed target climb. Sliepysza wyeliminowany. That's fine. I've got him pinned! Łop. Get on there! Moving! Genialne! Hostile with an assault rifle! Nie mogę umrzeć. Czy mogę, ale nie chcę. Dobra. To się nam udało. Od helikoptera oszczędziłem, proszę. Heads up. Got another team inbound. Cold O! in on me. We'll meet 'em Zbliżałem się. Mogę się sobie zupełnić ammunition? Co mi tu proponujecie, przyjaciele moi drodzy? Bardzo przyjemny, bardzo przyjemny. Chętnie skorzystam. Dobrze. Na pozycję. Camo's up. Idą. Opyść domu. O, moi ulubieńcy z Bodarku. Jakże mi ich brakowało. Nie bardzo. Reloading. Here we go! Wow, panowie. Go!
Target down! Nie wszyscy naraz, każdy dostanie. Swoją działkę, sprawiedliwie. They're moving! I'm suppressing! Dawaj, twardzielu. Hostile down! Noż jaki duszek. Niepokorny. Kule nie przejdą. Ale ja przejdę. Got one! Stay focused and let's finish this! Ale jak trochę tam ich jest więcej niż myślałem, szczerze mówiąc. Cześć! Ojej! Macie za broń fajną. Ja, ale moją. Dropped one! They're on the road! Znowu wam wiszę browara. Wow, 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 wow. Co? Przecież wręcz go chciałem. Nie zadziałało. Cholera. Dopiero pierwszy fail, Mikołaj. Nie ma tak źle, nie ma tak źle, mogło być gorzej. Mogło, naprawdę. Ale nie każcie mi już. Dobrze. A zmienimy sobie jednak na to, zmieniliśmy. Heads up. Got another team inbound. Hold Albo na, We'll meet them head on. na starego dobrego ACA. No, najlepiej. Już na was czekamy. Och, no tak. Skrypty. Cześć panowie. Co tam u was? Widanie. U mnie też była bida, jakbym był trochę martwy. Tylko ja pobiera rekordy wysokości dowcipów. Na centymetr sześcienny. Wychyl się, nie krępuj się. No. Się będziemy czaić. Jesteśmy wszyscy jednymi żołnierzami. Żartowałem. Ja jestem dużo lepszy. Cześć. Cześć. Siemanko. Dobry dzień. Pana też witam. O. Witam, witam. Fuck. Widzieliście ten rzut? Zawodowiec? Ej, to wróg był. Chyba. Trudno wyczuć. Bez zabawek przyszłeś się ani rusz. Ślepy, głuchy. Czemu nie pali mi się celownik w mojej broni? A, bo znowu walnęło MP, okej. O, Saiga. Ktoś tam padł. Tym, że znowu walnął granat. Nasz, nie nasz, nie wiem. O, już lepiej. No już przy okazji jak jesteśmy. Świetny moment wybrałeś, Mikołaj. Jak zawsze. No i bardzo pięknie. Są nam jeszcze dwóch bandytów, bandziorów, zbrodniarzy. Takie klimaty jesienne, takie byś się zaśpiewać. Chciałoby się zaśpiewać. To ja, to ja, to ja.
Wołam ciebie, wołam ja brzoza. Ale to nie są 4 pancerni. Możemy sobie raczej darować. Aś w tym mule. Молот это щит. O, granatnik. Zacnie. Это щит. Ответьте, прием. Brodzimy. Jesteśmy po uszy w... Всем отрядам немедленно ответить. Właśnie w tym. I don't know what he's saying. O! He don't Fraps się sound denerwuje. Fraps zawsze się denerwuje, jak ktoś do nas gada, albo jak jest scena. Отрядам отступать в точку. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Да не важно, кто что скажет. Нужно сейчас же выводить их отсюда. Понятно? Без промедления. Щит. Незамедлительная эвакуация. Всем членам отряда собраться в точке сбора. Опоздавшие останутся здесь. Понятно? They're gonna try and pull out now. They're not waiting for anyone else. We're almost there. Move. We're almost there. Dobra. Nie chcę biegać, nie chcę brodzić w tych szynach. Jop twoją mać. Dobra. Artystyczny skok przez mur! A nie! Nie mają profesjonalniejsze metody, zapomniałem, przepraszam. Pushing through. I've got contact straight ahead. Two. Both. Ty. Заверяю всех, Petrikov right there. встретимся в точке спора. There he is. Пошел! Tarasenko, no doubt. Действуй, собирайте и прикройте меня! O! Выходим! No genialnie. Careful, they're gonna spot you. A teraz to już mnie mogą widzieć tam. Loading. Matko, jak mnie swędzi ucho. I'm moving. O. Dobra, no nie pozwól uciec, no was ucho nie swędziało nigdy? Deweloperzy? Confirmed target safe. Daj proszę. Już tam jeden Janek Wiśniewski padł. 12 o'clock. Light vehicle. Wow. busted. Now we got him took Czy out. nie słyszał RPG? Rzeczy samej. He's down. A tak troszkę pokrywam ogniem. Moving to cover. A, to nasz ulubieniec RPG. Nie, Pietrakow ucieka. Cholera. Nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz. RPG. Też, skoro nie mam czasu na pieszczoty. Clear to engage. Almost there. Stay on them. 3 o'clock. Hostile light vehicle. Fucking. Fuck. They got reinforcements. Ugh. Scratch one. Co mnie ich reinforcements? Aha. To już mnie obchodzi trochę bardziej. We're in control now. Bardzo taktyczne pozycje sobie obrali. Do przeszkadzania mi. Got him. Uciekli. A nie w plecy, nie w plecy. Nieładnie. Bardzo nieładnie. We're ending. No. No już przestań krawić. He's down. Nasz. Reel him down. I biegniemy. Watch it. Nie mamy czasy na przygodne wymiany ognia. Takie malutkie. Tylko. Jak trzeba. A! Nie w plery, no powiadam. A, dziasko, wszystko. Podark! Kurna. Keep this up and I bet they'll bug out. Gotta reload. No, 3 z mety. Nie najgorzej. Arr! Dobra, czy można? Nie wiem, ale biegnę. Cholera.
Jeden przebiegu. Chyba w skarbie. Ale nie mam czasu na krotochwilię. Ani nic innego. Dawaj, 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 dawaj. Uff. We've got 3 more hostiles to deal with. Straight ahead. No faktycznie. I don't like this. Too many hostiles, not enough cover. He's moving out. We gotta get down. Go, go! What the fuck? Jak? Co za metoda? Take out the driver! Ja pierdolę. Pierwszy wulgaryzm dopiero dzisiaj. Ładuj, ładuj. Co za twardzielenie z tej ziemi. To co oni tu zrobili chyba nie należy do typowych żołnierskich obowiązków. Jest! Jest! Mamy go! Kaszel, kaszel sobie. Sowiecka siwinio. Hunter, Overlord, code break. Flash traffic. Overlord, say again, you're breaking up. Be advised, we have contact on target Ace. Encrypted comms from higher. Hold position. What's wrong, dogs? Master putting the leash back on? Kozak, O ty świnio. hold on. Something's up. That's right, Kozak. Something is up. Shut your mouth before I put my boot in it. Easy. Yes, easy, little dog. Overlord, please repeat. You're unreadable. Say again. Hold for orders. We'll clean up the signal. Kozak, stand down. You are to listen to your master. You ought to use this time Co to za pray. skurwy. God to save me. I have your government for that. Step back, Kozak. What's he talking about? Step back. You will see. Soon enough. We gonna smoke this guy or what? We already got our orders. Wait. Hunter, do not engage target Ace. I repeat, do not engage target Ace. A to czemu? Can you confirm? We've got a shot on the target now. I confirm, do not engage. It's not my call, Hunter. It came straight from the top. They want him alive. We can't touch him. Is that clear? Understood, Overlord. Hunter will not engage. What? Down. What? We didn't come all this way to let this piece of shit walk out of here. That's what I like about you. Your obedience. You always obey. Even if it means dying for it. Like in Nicaragua. Oż ty małpo. Kozak! Good dog. Sounds like your ride's coming. You have your orders. You have to take me in. Our orders were not to touch. Ja pierdolę. No. Ua. Sprytnie to rozwiązali, trzeba przyznać. Bardzo sprytnie. Oh. Wow, dobrnęliśmy do końca, tak! Mikołajowi udało się ukończyć szczęśliwie drugą już jego serię. Była przednia zabawa. Kawał dobrego FPS-a. Kto jeszcze nie grał, jak najbardziej polecam. Dobra, dość długa jak na dzisiejsze standardy kampania. Że amerykańskie campaign. Bardzo fajna gierka z takim lekko bardziej taktycznym powiewem niż te wszystkie FPS-y, do których już zdążyliśmy się w dzisiejszych czasach przyzwyczaić. Serdecznie polecam, a wszystkim, którzy byli ze mną, z nami, przez tą całą serię, oglądali te odcinki, serdecznie dziękuję. Nie wiem jak wy, ja bawiłem się naprawdę przednie, mam nadzieję, że jeszcze nie jedną serię z gry równie lub lepszej uda mi się dokończyć. A tymczasem żegnamy się z kampanią Ghost Recon Future Soldiero Santa Maria Espita la Donna un de Trois el Chupacabra. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i na razie.